shofa. Iri kon mane mush windo meno. Kon ni ana nyota wiya. Kene wapi nyotre. Kene wapi ke nyotre ko ero. Pare so ta ko. Ano nyap jumune da be kan ni meno. Nyap jumunegi kadiri peno ino anya ka nyap jumunegi. Kon ni to uno yaro da ba nyap. Go jom gumeni andre anena nya jumi kulonde aro romo koma. Oro matunda para bora ni ai mabedo ora ngwen. Kawoni oro matunda para bora tina tie goro piraro wareo. Tie goro ri. Piraro wareo. Umira sami. Zabe jomi okulo baka. Insido wachiri mi kudi kindwa plan bedo. Romo mi mo meto na ngam da ko ba. Umira wa kipa. Le pa da ko ne na. Le pa da ko ni. Re atie dei par mana mi la gam da. En kere. An kami gam da ko indi. Mita nyoma. Mita nyoma ba. Deni paro ber. An mon ma juga ma ende ma juga ma ndaki no. Ambai. Beri kuni nyoma. Mita nyoma kara ger shatimba. Le mako beri e olengi. Deni paro so. Awaji mara ungwal sinaru ngwa ka de nyaw luri ya bare. Ngwal ke dongo pare wa de ve muka sa. Enu ka mo ndo pisi anga ebelen. Namera fani weni je beri turu lema. Nena kungi shwini kungi lema. Mira ina nguroma na ikishiti gam daku. Aga. Ina nika diri peri no ngada rubero pashu. Lenga ba. Anal da jagam daku. Ini ore nya lundo. Abe buki ma ber ka kandi. Ika diri peri no ngati mo. Namera ike tele mango muketi ara jagam daku. Maki abe buki de mali. Umira jaket peri ma diri kicha zo sama lwako betumo shinga. Iero kamanyi pe go kamana bangu peri za lwako an. Iroma na ikeshi gam daku. Eri jinsi para ma yote mi wanya betumo shinga. Betumo shinga ido bangu peri de daru ola. Rele mako mbenya mera keno dere to ibe washa de deva. Na ngudere mi gam daka kenen ati kuro pira ro waryo. Inga woni ti kuro para bero. Na mi gam daka reba. Na umiro ndo sama gamu daku shashi ini ndi sidigier. Umira an fuda ro mongo ire mi daru ro. Andral la rom. Kado ini wanya ndo daku para ne ubero maber. Wo bero maber. Trebe nya mera fite berdi. Abe neno le meno pio. Aneno pinde ti da kai. Kawa para de mi mash melenga kai. Abe neno nya wa shoko do lembeno. Enkere. Lembeno mitu kazi ni nyumba. Mito lembeno be ni nyumba. Umira kamen. Bedo ka nyum ngore an ba yara mo gam ngo ngat mo swa. Ba afko para mi ira ba. Ini konjo ngor mo mas. Gura daru konjo. Go ikelo ko jaket para mi dira si. Umira bilu okoreshi. Daku no re kai gam ngo bilu. Awinjo. Chofa anya mira daru teto ba. Teto. Wango tema kuguru mi nyamira dungu nyongo gara singere ngora bali. Gimana teto deh. Do ule mje ko mai. Yeah. Ulu che jure mama shingi. Kau nu mira daku masigam. Walo blemo ku. Ito walo boku dana. Ito gam da mashoka da mo ko ma to gam do chago sendo dano ka wo biro durindi ba sendo daro ko ma wando wo beru ni ashon. Do dunga umeno. Gam da ma kacha biro do lara. Wana tuma ko mai. In plano tinya ngo. Uri mita ngo wana da. Madako mo wana wana ngi mira ngo daku mashingi ni geni ba. Yati ke be da ngeni no. Ingo gara gam ngat mare pashu geni sibiru. Walo ito na ba min sara. Goro kaniro. Dan malundo ka wasi opagine mita tundi lundo ba. Ipagine be jaga gore lundo. An wa la mino chalve yini de cheja krisno wana de ko choro swani sigam mako yuri goro gi to nam gino meno go wana Kadu wote mango ke. wan ko shi baja kwash Ada ya bu wada bo intim ko mai Ayo ngeo na rengo le si de baja kwash wanya indo ngiromo imi to gamu tako mi to ja kwash mo sa iri nyako ba kare be ni nyako ma show matera kete go ke so wide wa Kushidora drasi kisha. Kushine na nyira ni mo kucha. yo kucha demi kanisa ba Yuri kwa mnyeri bang aboshi kwa mnyeri. Ino re yera show. Bo ka umeno mito ndo ngashidi baja. ya kwa churio ni neri Karibu ba. Ubino liawa. Ubino ulibe Basi wafua sana mwaka pe. Basi wake kwa Mungu welo tundo yi. Mungu wafoi ne dan peri tundo kamwani ye. Iwasho pedo iribere energy na pere tek. Ko ni rombo salve utumego. Okwa yoti ko peri pedi kimba na tekare manok mo bi weshu. Wa kwa weshu lembe peri ni Yesu Kristo. Amen. Jakwas. Ono bini beni bare de. Ibi paro magondu mawanyame na tienga shele. Nena ane pare pero mua ko nyame rashi neno nyama juru nyuru mwa ko dum neno ko ne pero ko nya tek Ko da ko tay ne disendere mumbai. Mbe ye ko ne da ko tek pare ya yimi dum Yinke na ngamiyo nya podo dai furu. da furo sende ti Kadu mlaba mo mutayima. anela dum ko para be ko tek ba to kama na da mutiete ko mai emi to gamu tako dum ami to gam ngom jono angire nyako moko maber kuyori kanisa Ibu tushi bila matek mitu kutukungo. na mataka nda Leo mabeshi kawoni ukeshik itu show ke winja. wo winjo ja kwa Lembetie ko ma.
Youngson ubedo winjo si jubeju ponjo nya Abraham te kwarwa miyo ishi. Abraham samu tundo kare ma emito enyom dako ni wuode ma Isaac. Emiyo tish ne nije tish pare ma jilungo nyinge Eliezer. Eliezer zongo mituko ngwena eni en disopo miyo tish migamo dako ki ni ngato mange. Eni lemeni ebisiopo. Uneno kelo ira penzi magamo ya tegba. Sire asu washupu tiyo shalko lempa Mungu. Manu asho shupu nwangu dako mabe. Ake koro udane uberu nenidi. Eliezer umaku woto. Etundo ibanga Abraham. Asha Abraham miyo ira penzi mateko meni. Yesayo dako ni wodi. Ma wodi neke kai before yongo dako mabeshe do sayo iri neke. Edung Eliezer shoko woto. Gikuo ngiri gikura Abraham. Washa iyo imilembe peri abeshe do sayo dako. Game shoko woto. Eshida. Kinde metundo Eliezer wuko timogirango Eliezer wukuru mushonge okwayo Mungu. Washa Mungu abeshido ire. Nyako muromo ku wuje tishperie ugamite miye in. Tiengo ane Eliezer mashida sayo nyako we. Eliezer rumushonge kwayo Mungu. Ewaso miyo shikne Mungu re. Kara shikne Mungu re jo miyo ba. Eliezer miyo shikne Mungu waso kuma Mungu atundo paritu kulo anganyira bechi tomo piache gamu ki paritu kulo. Miyo shikne Mungu waso kuma Mungu nyako ma apu ko luongo pi bange shi. Tekene kane ti dako ma esha moromo ku kuoja tishpiri ekelira pi mane do get from pi ngamia ma woto kura. Ubero lema kumeni ba. Katekene nirne be kesa ke gen pogi wo girengi eno bino ruwa pa Eliezer. Eliezer shoko utandai wo ketulo dukulo. Ewo kenwa ngunik dano gipong dupa. Washo oke umira pi mokamati. Ejuma nir manga washo ini welo ingombo ne jawiro ya ikani. Piwa miyo iringo eno ke ubero girango. Abraham laro miyo irishik nya ibisi gamo ngo nir mingo mange. Isi gamo dako kani tuwa. Iwinjo no. Enda nir mange lal kituo ne kupi. Ewanga shell nyako a shell ubino majulungo ningi Rebecca. Ubino miyo pi. Same miyo pi. Eliezer mado. Yuringe karango mutimere edo kesha kutoa mupini ngame ama Eliezer wuto kodade. Si Eliezer gamutungo bare chenda washo Mungu foi. Bare dako na nwange eni. Edo nyati mus damo ko mashuku ko hena no. Udamenu na pagamere. Ekalo pande woda ekati moneni. Eni ana tatispa Mungu. Abeshi washo kuma indini ya. Nishisayo dako ni umira indi etela mataiba. Wakuna sheka waruwa. Shalu ve ma Eliezer ruwa. Inde iruwa nya Mungu mi dako masho. Anyamba meli ba. Ako mo do wakero tuba. Le marashu pe. Eyo. Ro melo do meta wadeka do. Anda da kwa Mungu mire dako masho. Enda da kwa Mungu mire dako masho. Le mo kapishito for you. Ana ngulu de for you. Ako melo jagwa. Meli ba. Wakedo. Wish pa kwa chinyang me mtu. Ante wende wokso. Karo dama mitu kumende ti Biblia. Umira na nginde ndi Karo dama gamiri men tu gongo. Ende lunga daro liel bara yeno dum. Ayi me kore ko ja tap. Reba. Kimba beru winjo kota lep jakwaja. Lembe mne torwa umira. Lembe mi torwa. Ka korwango chi do lembe silare dengo. Mi ro tekba. Mi to wandu ake mondi roma komiteju. Dinge ro sheke ma Mungu TV gino na ro ma yo issue tie. Dung mi tango. Walonyira banga di meni walonyira ba. Andade. Kudu dubi umira. Lembe na no fudi ko na wo bi eni. Wana wo bandare. So ana be do. Na mo ko me woro. Nyamira sha shunye be yen tu budeng. Shamre. Ashamu. Bo lembe chi kumai mi to lembe timra wo bero yiri dong ba. Gero ilembe sheke ma wo shi kumbe shako dogo ya kini biga amiri pa. Ishamu podho ma ditu mele. Ina nanga wiya maju fujore mutu ko woko. Wiya nan ko ngoro pen sama ogibe ngoro wadan. Wai baja kwashi. Dong iweshi maja kwashi ko wejo shalo wati eju ish. Anena nya ja kwashi wejo kakare. Gero ja kwashi ero kumanya etilembe mu mitoro wo. Kara Mungu mira dako matira wo mitoro wo. Dong anena nya ngo mitoro biru kurwa mate. Neno kara Mungu mira dako matira manga morugo ko ko ma beri famille shalu kini nyamira do ngina shele no gendra do kudi eno ba meningo do mo ber kurwa mataxi elembe no bigam shoko doge maber pende tie bare no kala embe do ko ba kenya nyo nya la mo ko dembe kende Mungu mi dako nere mbe dako matira kameno mera bo anere da ul ba shamo ko tiru tie shama daru yiko yuni meza do nga shamo ko yo kenu uri jakwashi Karibu. aka dungu beni Afa Yesu. ane
le moko message moko ni she wacho nyako dagal Ayo. arido mabina wacho Inena ngo jalo. aneno nyako moko ya gudi bas paka Anda. aneno nyako moko ya gudi Ama ngayo nya pastor mo kucha shandisha kanisa pale sana ngini mapeso bidi matipo Mungu deti yiki pokoro kai neno le mo kucha ama shupu shweki. Ashupu shweki neno kola mbesha mare lembe ne mito ebenyato ineno le mandaba lembe ka uru bibi no doko manyanya ko ne doko ni masendi or ka kai ndire Mungu nyute Mungu nyuto yanu Mungu nyute kacha Mungu nyuto yanu no shungu mo ito Mungu ina kweta kule Mungu nyuto afford it umene indi na ati pia manda Jarima uno. Atie. Mwego masaa miedo kuko bange mabweni ndo medo anena demba yama. Bukinya ma shingo ta kwacha ane paru kun fra koneno ga kunini beti neni. Ande da do kana ne ngodo kuno le pare wo kania. Ade bino e. Kesho Era. wai pozo ba Wai bodo furo furo le da mo. Kiki mo kana. chokwa ai baja kwachi kurugo shimo tagma na magu meni ngo jokri agdi kwa winjo tingo talevi kwa wuto ko Jokri akantana be wo. yero iwa marwa ko mira akitu shunya ba akitu shunya ndi wa Mungu shanda Ande to dai ke twini do. neno nyako mira gudi bas paka Mira gudi. shingla ri wafi nyana wacho na nyake gudi bas paka Eh de walora Mungu do gunyu to de tam nyako mira gudi bas paka Ai. idu mira ai baja kwasha Mungu rapor do mera nyango gima Mungu nyuto enchi en pare gweto wi Mira. Yo do prepare walora. do ini de na mi tongo kuya sel ma sel de tu mi lambe Okay. si pare wangdo nya wa nyomo mo Ben. Kakumeni paro show. Nyamira mode anuti yindo nyingi shida ko de Samuel ai beri nangule ba kecha na ora ngai rilembene andu wido live ro chido ando anyo ngama kadu anyo ngama yiko mlemba ngone beri shoko le mo kitu gengi shako oi ko swaba inke tumani nya tu dugende ke tumani wori ro ma Mungu winjo go mo ngone te mango mi winjo ko mi nangole bena kecha iya winjo Mungu koni kre kuri kidi bingo mini do para juwiri benyi bo juwiri banga ya na jo na nini mo kona ngati be kadu gire kwa yupido shako lo palembe Nyamira iya winjo ya dongi bechi nyomo. Ada winjo lembe cha nyonga nega mitugore ngo yati fawasha mango bero. Ino bu ayile mo biri timi ol kai ki ta dongi bu ka ma do Mungu mi yoembu. Adogi na wala magaji nyo la migere. Anda do nyonga ne ka para ple ba ku nya chi nga uchi nyomo. Nyamira ile je ka yerle mai. Chingi mo be mulu pinya wa. Kene ni kanisa de juro wi chingi na kwe kuja kiwachi mi dongole mai no bu. Kewe kashidi kama shidi ano kulike biri senda kuwesha kesha. Ko de le mo gombe 104 mo ma ka kiri mangere. Nyamira Michelini winjo de. Weka go nyiri ane ago major. Major mirango. Nyati fuwa. Weka ga iri. Ngiango ango shala moko nyau be gama ba. Eni yeo de shaki kiri. Nang ubegemi ori ngom kuno ki kanisa muai. Nyati fa yori kanisa ngo. Mwendo nyombu bungo. Nyamira ichamu kesa ba andara nyonga lembi no benegale ditre ento kura peri mashingi mulo ko penyo ba. Nyamira furi lemo no pasho kweda ringo kumira de lemo idendu ki yero lemo no egunu ke be kuya ko lemo lo ka nyonga ger para nega do. Embe wada gungo re wadi ento kura peri no. Ando lemre do unar olo ko ya we do ngashidi no. Jarima uke tim lembe ve mayero do kayo Kimo ko pio do. kene to veste ma sut pare maka Cha no ngo kene makara. tu kaire wi ko go si ban ku kaire kide muti ko Ke wa ka Ai ba. ma ke shuru. kelo ke ono ri ban ko anen Ke o de buta. sutu pe Sutu la maji pete ya no. ini tine tire tar ma ani ngo ya ko ma be mier Wani de ale woro buti ale kwali magira nya ngo ko. Ani nya ko na nyoma. tema ngo magek mi chwich ko ra chwich Aswi sa mira. Wasi si ya weba. Ano betayeri rile manda. Yinke le peri nya ko dali no. Peri nya ko dali mer nya. Nya mo deng nya no. Ini kedo mi si mo jot peri ba. Ngo lembe. Jadi bisido wa. ke wa enti sapa ko sey ngo wa ngo si di nyom no Ala di Ana beta. yero ini ba. wa ko nyamira le mo ko nyamira sa ko gero wa le ma inde wa Ana yero para ini. go wa chi Nyamira endi sinyo mandaba. Ini tibiri fe komera nyom para ne beneji ke benedi. Imbe wadi wo be foya eni. Amira do pe kura nyonga do washidu. Ina ne dan malenga ta maka sharta ne nandu shoko ne na forme anta. Tuno pe dunya. Haleluya kanisa. Amen. Haleluya kanisa. Amen. Tushingwa ni Mungu. Basi wafoyo tuni lembe mapere te mira nyonga uribo kakini. Amen. Ngesheke wala watu kwa Mungu. Mungu maja tego ko wapino. Ipongo lemba gora peri kumiwasho nia. Ngatumanisho kuru bekende. Kito yeko cha koncha luve maite monia damu matinu ni
ushok waka kini de uchela mbe kameri before yi ibini be ku wakarashelo shok rimaidi ni Yesu amen basi kukonga wafoyo wobi sisomo lemba Mungu lembe minuto welogi kulembe matuntung ndino bikadi yuri kare amen wakisa kulembe ba Mungu wobi sitingo lemba gora ibuku palem rieko amen lem rieko tekne pira de ku yashel verse matindo nia ya par wake some nyingi Yesu Kristo amen na masupu nwangu dako mabere haleluya kom wel pinje sago jamruko mikidi makwa amen adunde sware gene manshan kuloka binde gengo etime ber rasrengo mindo sheke mi kwa pare eyenyo yukrombe man atutu man etimotish ko shinge heyo bero swin ene shalo shombo mijo kuloka e gamu queen pare kubor Esheu kinde mafudi piny kurungo man emio shemo ni jo ot pare man tish ni bong pare Mungu menu giselem pare amen wasupo koro ile magora eni na nok ne radundo kende wasupo koro ile magora eni ne dedi iblia be penjo kaka inde nya ngama supo nwangu dako maber to nwangu ni kato kudele empa Mungu en kere tino nil dano nyoto kura mile empa Mungu de mituko tukongo haleluya nyako perwai kanisa jala wobi perwai kanisa kai biblia wa kuma inde nya dako ne sheu shon kukweno emio sham ne jode mokin nwangu jal ne furu ngo amen sham ma dako ne wuko meyo ni dano ma bitundu bare de umbe inwangu dako ne moko lundo shwale lundo timotis kaka ende iwinjo ruo ka ende kwa be yo makuta pachware metemo kudo tishne amen winjo lemba gora no amen basi kumanya lemba gora lembe pa Mungu te pala mularo atomo yo kusha heyo wafoyo Mungu men mubise lemba amen Buda. Ai, uchi mabaya. Uchi upiro reko kisa ba. Kana yenga reo mazoro ngarusi do ngabedi ngeta rusi do. Yenga reo na no biblia wacho nangu ora shell zo ike beferi. Adango. Zona ngabedi bazu. Wallo samu. Ay. Kena isa ko belen kuno. Abelen nu. An kere kurangi para maling chon. Niero la mete kumai. Ane no nyambi taboki mfo fosh. Timu shimo budi ko mamera. Niero la meba nyomyo tungoba. Wa weki ngobo ide wo weki kuma ntulo nyomo kazi maling. Kapoji bero mabit sana. Kapoji bero met sana. Tunganeno nyango upero jore manja. Manke wago kura. Kara undele mashenu do kumondi hot men. Andaro. Lembe tiele ukazi banga ko ide. Biro ba karu zo. Chinga shela mo kazi. Biro ko jogo ko kani. Yeah. Urama pilo jomo pile do. Piwo jo. Fodi saba rusi enju jomo pile ngori ngai kuchare dong. Pite pa. Ni do meni so wala orongo. No. Pite peri ni neri. Ngoro. Eni foda rusi enju jomo pile ngori ngai kuchare pite pa sami. Eni chako la mulie peri neno. Mulie mani di. Dong muno anya urama jomo pipa ranja. Jomo ngoke mo kudwa dore no. Bi mamor cha to ingenya ndo ke to juga ngoro ngon. Juga mo goide. Isi jomo mamor cha si dong ipo ga ngoda ko. Wei. Ngoi chako la dore Zo shoko wa chi kula mi aba shi yo. Di nanu rusi nena kwa ero nyamu. Adelin Samuel. Anuti rot para. Bang men ilmo ngani. Biblia rera makolongi rot para. Ilonga rotung. Kemer mangere ko me. Rot para. Neno kai olba. Mi ko ma beri ka ande rot ko muti rot para ko muti be. Okay. Mio complex ti gena bra maro ba di. Okay. Ashi tiene ni. Ashi ti mabe. Anyati ni ali sang weno bero mbele me chima bero. Achi mabero wakesha ni kama kosi le. Iko sang. Anda kuzi mtu bongo yani. Yati woto mi woto ndefnya woto gonya kuni logo sadia ina abero nya nokshina ngane no zo yoko. Ngenya wano tichu tishba. Ngenya kokoro moko banga shel moko biriongo na wati moti jo woko. Awinjo rot para. Mush pas mini. Tire sham. Tire no ti rot para. Anya mira shamre. Sham. Ade. Anuti rot para. Anke ngabe wukto ni. Mi no shikiditish. Amdo shi. Ayo baba ya franga mi sham kido ngano sham wano nya no kido nyichi diwe kwandu kameni. Sham na wati mo kwani yenga shel zo. Kwani chima mi yenga shel ke mawelo le woto bino koni welo kada ku kesh kede bishido nyengo do. Ibangare o sham mutum. Unu ba umego pede woto bino kai ja kwash pere gi be bino ene miro si sham gi jumi igi. Ayo ya bo. Eno de rashungo. Dum el pirare mo koni inde kishmare ko kiro ko sham. Afoyo rot para. Bodo nen ba? Afoyo. Go kiri maber ba? Go kiri ba. Mira lemang mira mo to ngaj men. Umira mendesha mito ngayer kudi pashu. Kudi pashu ne nangu ine mani di me yarango kudi pashu. Stende mendesha mimi oshadisha jubiro ibituno. Mongu iwiango. Ibituno lo mendesha mito ngayer kudi pashu la moko tie maju yarango kudi kintano jujoro kugo kazi yero. Mimi ngine gaji wi chiwe mara lemang mo jebe.
Lema ngom yero ne. Jubara sende baru itu mali. Kenen sende mashami miyo miyenga dekcha. Misha da nyao ko pinya tinya ndeu shi donge roi wituno. Mashan Oke, ya anu ga yan ba. Ingi pudi ngene tinya ten. mashan shami miyo sha de binya ko nyati piny ma ko manya nok she bido ko kanu mesha de wituno. Ingi mito anya yende da kono shugo go sende para zo itu. Shuku gwa ko umira. Namira. Da ku me to ko girash ba. Ger ba ka yeri. Kenen pudi wako da ko ndi wo pero nyingbi angwen ni ai monyoma. Umira yero para iri rukeno kende. Kira ke pasu buja. Itu jibi winjo ran jona jibe yero nying. Oh, ni ne ri ko mo weshile ba da ko para. Ayero iri rukeno do washi. Ngode le mo ko mbe do. Kodi ba. Karibu, jisemeni karibu. Semege urio nini? Karibu mabel karibu. Shoko watumbo. Watundo. Waende wakitu wale huku medi. Okay. Besana. Eyo. Nipashwe medi kumedi. Mwisha ngoma mate kini. Para unyo para mwi bueno mo twako tomati ezo. Wa kamera ina makona yu bueno re mo wangi na. Bueno que Pia pia kama hadiah. Yu bueno. Imado. Kini pin. Fani mi pini wele fwa. Eno yu bueno re mo wangi Mara na. anfuri uma woda goni aishon. Do ku bebero peng rashi. Do ba peng ni. Sundo ko jawuti ko ero mwi bueno be mwi mutwaka twaka. On perika wat para do. Bo le mo ko be oberu mwa. Le mo ko be. Nyamira ko ndi hero woto beru ko. Fura ke wirana na. Mira mana mana. Wido. Usime shelo meni ba. Ya. Me kena ala no para pima podi de shelo. Ma do peripi mwi ba. Ba. Iya, jumo koreba. Jama kore bano e wen meni ero iwa ke kono. Ina yero de jarimbu no la rungenye gamu da ko matirango. Nineri. Ipo chukumone. Da kuma waje sa ya gudi kwezo. Bero chumbo inegi. Sende pumira zo e kanu igen manange mi omisham. Gen majukendo madanu mamego be shoko ko do tuno e. Eni mamono maku nindo meni sende zo juboli yero. Sende zo e kanu e kesha. Telefon gishenge nwangu jubono kuja. Bo kesha pin mo. Sende zo dongero igen. Nyala kuja da kumfuku Kusha da ko Ina na do shamu an shege. Nena anu ngabe toke ndami tabdiri ko. Engu, ero choko shamu be tera tera. Shunga de genu wa shel. Kirango ke. Ye. Kadwa pina zo iriyo. Kirango madoka dokta to ko de kromo e. Udi kene ko kwena pale dara mashamu zo kabu. Isha da wiya pe udo. Tintiane no ku fombe no. Tingve ma yero do. Uno wa dupore de jeri do. Tiene ku fombe no. Yero de do kero o bango ko. Une kidonga shidi do. Ashidi ngo. Eni ngo ya shindi me ni ko tiane no ngeno tiene ngala edi manda. Une kidonga Dong dang no ko dong ngiro. Tingwe ne ka no ko. Mbeka wendo tero ko ne de giri do ngatero. Ko re no da ayro ko. No ko ne. Le wa ke bila su. En ki ya da go le ma ko meru. Ne bera ka tema miti peri. Eni wase banja kwa zen. Ba washi do ino mera. Shenke nya beru ka yaro wen mako. Nya da ko jabe sendi mitu ko dengo. Ye wa ki kam sendi re ba. Ipo ishe ma ko ma wangu kulingwa na kuna yara ba twaki mas. Ina no ngonya washamu shindi bwana kutiana bwana udongo. Azongo meta tango Ta mata. kuja gimanga eja dong bwana ne mabame kisha. Aruke shamu gire. Ka sende para mo berunya biya yo. Sende mudongi bongwa so etingero kan. Shinga shamu kutenda kwa doga hizo ya. Fora. Ai miliono za nini bingi doko dano marashi kumeni. Karuja kwa timu kisa. Mungu Ndio ila kisa. tupa. Ndio panda. Faya sana unanka. Kawoni ndio venya dong presque vedu ya bora hili. Andado. Pare venya nini kama dako na kanisa da yewe ko ndingo. Kanisa da bino shire wa ngashera share. Ngo pongo dano za muke tabira nini. Abino shire wa ngashera share. Basi berwa fora. Bo, lembe tie. Lembe nuti. Lembe doko milembe. Lembe nuti le. Sa mi kudi tali aba. Lemesha nebe foya. Are lembe shel mi ero nya lembe nuti no shikita zongo ve uyo muko Tie German. Lembe tie kane. Dokumenti. Yesu la moya. Ipikoro ira lembe tu bi. Jara taku be palo kuru tu kurengo. Jakude. Taku che jamu liem tu kurengo. Jamuliede. Nyaro sham shi taku kanu wa zaka. Ini nyamira sabe neno shan. Jorimba ile shido. Sengwa sio washamu tien bueno ba kushindie madore warewe. Kwa doga hilo. Kwa za yaro manda Nani udaro mango nyako moko mitoni na nijali kituso ngole. kwa nani na kono we. Achuko metongonya umera yo nya gambre pare. Kenango bisi kwa Kura cha. Kaini le minu wabisha ko nini. Kayo lamini bali weshi ko. Ya do ya nya 3%. Ana ina ba yerne dum. Kawe kile marasho mbe. Ndu kile muedo ana bidu ko manga se mamanga yake da binya. Okay, mo ba yo jero ba do. Ada wapi? Ini social webe mita mwango banga nwanga kono ke nini. Ama jona ina nanga genira. Ini germi kanisa re modia. Lemni fraka shipa cha kwash. Hodi
Jagwash. Karibu. Pako beni Yesu. Yesu rama. Uriyo maber. Uriyo maber na migade. Ya neno ude ubero be kutish ba. Wati wan pare wajolo wulu sa moko si. Amina. Ide no anka be. An bere Jagwash. Bero ni nidi. Wati. Abe ni venya pare. Mungu kilieno be. Na ngati ba moko mungu tona kisi dane kokoro manda. Andango. Eyo. Jagwash anena biro ni shilembe bero. Gwa kesha uripanga. Ora wiji lemba ngo. Jagwash an gere zobe maku ya dengo. Ger sa shengu shomo la git ber didba. La kit wa shomo ja Jagwash. Ango mo kete la kete kapoli. Weka kori le mi ger. Au ninjo. Jagwash eni jalo daru kete o cha temperature bitu godengo. Lemba ngo. Jalo mbido kana teno shay mafika de she tok en. Yesu Kristo. Le moko shi uneno sha. Yesu Kristo. Dong nangu cha che ger manene Yesu ni Jagwash ko nyuya. Jagwash kene nyanja lo miyo elfa dek achi ngew ko shame banga dek Yesu Kristo. isha nangu an sha kidonga bidong kurango Yesu Kristo. yo fu agwe dong kada bishwal ne di Yesu mer Kristo. Jagwash anu podi le manya nok na gonyo ni mange dong ko Yesu gonyo machine Kristo. ko dong maber Yesu Kristo la maeni ule mweza. Nyamira kini negri dong neno lembe tonga kini shamle Asham ngu mira no shama na ka kini so lembe lieta. be peri yo lembe zo bisha ko doge kwete ni gani ina ni gani anuti ya anuti ukwiru enu gam min chele ndi bishinga woro pinyo ko bisha angi dong ta ol ko le mene wari ni jani me mi franga mako matele pare beri be nyaw ko sham sene matala pare chine gina yini ngi ne sene twa gani ay ana dong le ini ya tundo keni inwangu sene mama tundo kado sene ko chele be chiti kama kuyo fwa peri ngeo ni tio kwa ngeo ni tio na moro mama shofa nangu ba Ini rama pasar rama ini. watu moro mama ba shini kene dago pere makuta ngi kena mjanya ni me mi matele Sini pare mano. ya kuri no amba hizo Sija ol ko le mene Le muno ba. Aneno ko manya bo. Wan wake siti bata kwa. ya Sika dago ni tena Ya ba ni ukati. eta washira wana leo ni mimi kumjini eti ana Sinja kwa torebo wen meta sita shot kindu de no kade. jushi tu rarle ni jushi tu tamje ko kale kwa sile barala Claude. Ekati siti ko muno tu. Ubino ko woi makuteko uchi kumiri keleng ile de makodugia sheli. Ila toka kwa ya kwa nyai kwa joka kwa. Woi mama mo bilo ko paso ke mushuko warongo paso paso tispo mongo. Jabda kwa si para germe ni mtu bone Lemba mo pelalo gerno. da ko ira saga ko ko Oh, Sasa sasa sisi ni bara mano mingi. ke yero kosa pa wade ivutu wade. Bara yero In ke yero kosa pa shwiri. Jagwash ana ol ko jale duni be to ko dek en ku di mas machine ni betingo franga matele pare be ni mi o welo dong jolo voya Dubu si bare mi gere ke ni boyo. ulal Dubu dubo bare ne ke ni boyo. bare Jagwash In sami min ot pil no no te te ba bango ye. ni no te kai na en shamgi roma dengo yo te kai maro mo bro na ka muta ko man ngoja kwa ire na muta ko ko bro Anga mutimi. nero sene makara miyo joro kan iga no ni no una ngo shamgi to ko ira kwa tende tende yuri wiye wa ko ni kono ngaya Uketo yata. Udongo ju. lembe da romeo taraja ina Udongo po ju kuo kujungiri ni ya wele. Lembe ra Biblia mo- ke kwero lemeni. Na ngogeno nya uju Kristo kaido. Jagwash gere mi jola la an gere ma ma shomo shiro ngo da ko yo ko Jagwash Yesu Kristo. Awi arioma ana popo para kindu. Tele ko ni ko manya ya. Ger muwe mongo mi enu ngoyo. Shenge do di plek nya mungu nyuto en mungu. Singe walori akuri. Mulori ya kudiri. ko isa de dong lembe de ka pare germe malal Upuo per ne ushidi yelo. Ida ko do. Jagwash da ko ko muli Kudu pare per de shidi kudu ne jutis pa mongo yara le manga. Unu tan mudo ku kemuru ni mudo ku nyato le pa mongo mituko tukongo. Ya o mongo mi ira da ko uru ka ende eja fu. Singa cha ete mire ni ni. O e tokoti en bano. Kudu per shidi jutis pa mongo.